nó tá Feargal sa bhriséal le tamil de bhlianta. Chur is héin aithnéir don géadú breis agus fithe blian ó hin, nuair bhí sé héin agus a chéile agus a chumrádaí méh atá an seo méh ní conacha de méh i déanamh léin istigh san alscoil. Nó tá na Ghaeilge go fellihín ag an mert seo ón glíomháin. Ach héiríidir an nuaghilge levéal nechatíanta ard, agus thomadidir iad féin an vertical sa teanna Ghaeilge chomá. Cha Feargal tréimh sí éagsúla is de déir agus i léachtóir sa Ghearmáin agus i ddíortha eile, rud ágan ghuilean Ghearmáinis ar a thoilge. Agus inis ótá achar fada caite ag Feargal agus méh beirt sa bhriséal, tá siad ina nórpaig chrananta, agus iad ilteangach sa Ghaeilge, sa Ghearmánis, sa Bhraincis, agus nadidir ís cadaile a bhí ná labhairt in sa tiag seo, idir an vertico agus Seoladh agus Andrias comá. Chun fille Feargal ó sé a leabhar seisin atá le seoladh tránóna. Níl cuaine de litríocht na Gaeilge ná tréimh siad an deanga atá thera ólas. Ní hé seo an chéad leabhar ó uig mar a luig darach, seo hé an cearú leabhar dá chuid agus tá carn má alta na fáilte comá. An chéad leabhar uig ná an Old Irish Primer dhéon sé i bpáirt le bhim tigas. Ní húntas ar bithé sin ar nó ó dhéon sé máistreacht agus dochtúirtan sa teanna Ghaeilge i Roinn na Gaeilge san Alscoil. An dara leabhar uig ná bádóireacht nó Bootsbau und Seefahrt in der westirischen Tradition, ag rán dá hangach de henachas ar an mádóireacht agus ar héal na bharige, a tógach sí sa bhliain 1964, ó glún a bhí fós beag thomláin ar an bharige agus ar an iascaireacht. Ábhar úntach simúil, teanga atá cósaibhir agus atá a dul as, agus tuairisc ar héal atá i méle chailte. An tríú leabhar ná an trámghábh, leagam a chuirthe bhfuil atá luite go darach agus é hena héin. Scéal siamsúil, scigiúil, éarthúil, agus tá sim fé le ag Feargal in sa tímsúlacht, sa gnéisisin den litríocht, agus in san éastána. Seo inis an cearú leabhar uig mar dear mé Suibhne. Tá eiste anna bhírá go Feargal i gúlan leabhar ar an munscéal, agus tugann sé creidúnt anna bhór intí do ghábhí ó díganáin, an scríomhaí ó hena chua i gúntaith ligig a dága gin an tain choip omláin atá gin den scéal seo. Is deacar i creidúnt ach sé dábhí ó díganáin leis a dága gin an chéad legan lua atá gin do thóiríocht díarmad agus chráine, scéal a bhreac seisin in acha nuair ní fada bhain siróhuig an áitseo, cúpla míle siróhuig an áitseo. Éon duine bháin mar sin, dag scríomhaí eile cóip eilegain ach tá sé nebham lán, agus dhéon míhéal ó cléire a chuimirad an scéal, ach ní lánach cnámh an scéal, nó beidir fiúháin cnámh droma an scéal. Mar sin caithníd a bheith anmhaoich do ghábhí ó díganáin. Ach is mór idir buile himhne agus tóiríocht díarmad agus gráine. In sa bhéid go raibh omrá riamh is chuithe ar díarmad agus ar gráine, agus ar na háiteanna na le pacha in an inadíist a scí ligan, agus an tóir ag fiún mo cúil ortha. Is beag tagart áfach atá i bhíocht na scáil nó do himhne, agus is teirce fós na tagartí do himhne atá in sa bhéile de sin dhéag sin. San am géana tá ceantas an liricí seanna Ghaeilge smó cáil curtha na bhéal, snéan dáin a chusníon leis an líne Maragláin i dúim inmhir. Dáin ó néú híis, atá chéimhne éon láiscríomh na bháin. An láiscríomh chéanna ina bhfuil an dáin cáilúil sin mis agus pangarbáin. Sa dáin Maragláin i dúim inmhir is léir go bhfuil Suibhne lonathain airgeal beag clothar, ar a chuineas agus é gháil buchas le dia as an nead heascair seo, gan éon bhréan báistí an nuasán agus é sláán ó gach bail. Ach tá na céta bliain idir an dáin beag éonar sin, agus cnósach beag do gáin de meán Ghaeilge bhaine le Suibhne, agus céad bliain eile ar a liad idir an cnósach sin agus buile himhne, agus na téach san eile dar ná beagdíobh ina bhfuil tagart do himhne. Agus las mód an lyric bheag seanna Ghaeilge agus do bhfuile himhne is beag mátá ólas ar bé ag
ag an gnáléthóir éarnach, más an náléhéid, éon cheantas na téex na sin. Conas mar sin, gwyl ólas de chinál éigent ag mórrán daoine in éireann hifne. Agus conas gwyl sé le fada in únspráid ag ealaíon tóirí de gach cinál. Well, ní hé an tagrán scoláirta a dhéan John Jaird ó Keefe do bhfuil hifne sa bhíon 1930 go tá mar bhonchloch leis an ólas san. Ó Keefe an taon duine go nuige seo a thug faoine le héad dhéanamh. Fear ó ruig eile a saolaíoch sa bhíon 1865. Ach níor bheith féin ar scéal hifne do Ollamh go fórleathan i measc an phobal. Ach duine eile a saolaíoch timpeall is bliain éon bhíon amháin sular ailsigh cumann na scríbhan Gaeilge ag rán ó Keefe, agus binné ar nó Flann O'Brien, Miles na Gapalín, Brian ó Nualáin ó Cheart, a tháinig ar an saoil sa bhliain 1990. Bhí tionach ar olmhór ag Suibhne ar Brian ó Nualáin, agus ar héir litrathe ó hús deire, ba dhheacar ábhéal a dhéanamh ar an Donnchadha son. Agus é an bhach léin le clia, dhéann sé tráchtas máistruachta ar rilíocht liriciúil na seanna Gaeilge, ina measc nó dáanta a luirtear le Suibhne, agus le carachtar eile cosúlais a bhí ina níosráig, iad amreachtant féin gaoil I bhd ó Ghaoine, a tuairt tainmh don dóra agus don díomhrah. Fé mar a hála dúilteigh an scrúdathir seachtarach don géad legan dá ráachtas. Bíní úna ní archalig. Níor bhailm bheith sa chá son níag an bhirt ar éon clí. Ach réinslí de chuir Miles an tábhar so chun sochar ar chlí úntasach ina chéad uair scéal at Swim Two Birds a dailte sé sa bhliain 1939. An tedal féin is legan Béarra de cheandas na háitine ina lunaíoch Suibhne agus é ar a chamachúirt timp na héireann ar a hecharán nó ar a hech nónachas mar a deir Feargal snámh dá éan. Inaice garda chlóin Vic Nóis. Tugann Flann O'Brien páirt mhuir do hifne san uairscéal. Rainan Suibhne stáit an scéal le fiún macúil ach an háanta sin le carachtar ón saoil réadúil, Forresci, Shanahan, Shanachán, Tarpéis beidir, agus le carachtar a thiúlaíon amach a saolaíocht icsinúil na garachtar eile, trellis mar hampla. De chur Flann O'Brien sleachta omadóla as buile hifne isteach in at Swim Two Birds, idir frós agus I líocht, I méarla ar nó, gan ach an rud is úntaí ar fad ná ní dhéann sé puoin ahrú ar hobstaint ná fiúin ar irim an ábhar. Ach bhain mar dearm gúil sé méarla ar nó. Hálagus bhas dhéann sé ara beag a bídecha a dhéirigh ar an ngreann agus ar an acmhainn beidir atá in san scéal chun á féise, an acmhainn sin atá beidir sa bhain scéal. Dorbar Flann O'Brien in at Swim Two Birds agus na thuairscéalta eile tháinig in dhéag sin, an béal bocht san áireamh gnéthe tá fuaimen túil in buile hifne, agus I déag san eile bhuineann le Suibhne, agus le díthráigh agus dásach dig eile. An antasíocht, an áféis, an chaint hefrethe, ilite, an rábhilí. Mar I deir duine dus na carachtar nuaisiacha in at Swim Two Birds, nuair atá an dáin sin a pint of plain is your only man, á rec ag duine nuaisiach eile, deir sé, let him talk, it'll do him good, it has to come out somewhere. Fann fur a bhór na ránta sa saoil nuaisiach, an count seo mar hampla agus chuir mé geall go bhfuil sé do glan bheabhar ag daoine seo, when food is scarce and your larder bare and no rashers grease your pan, when hunger grows as your meals are rare, a pint of plain is your only man. Agus an son rán dearnacht an dása, tasnaíonn Shanahan ag rábhilí agus cinál rábhilí hiigech fiún agus Suibhne, an dáin an rán dearnach atá gin ná rán áféiseach. When stags appear on the mountain high with flanks the colour of bran, when a badger bold can say goodbye, a pint of plain is your only man. Ceann de bhuair héamaí at Swim Two Birds agus uairscéalta eile le Flann O'Brien ná an slí a lean an teoran idir an saoil iarmhír, an saoil réadúil agus saolta eile. An clí freisin a dag an eachtrií harneis ina thuair go timprialach nó fé chló eile. An slí a mín carachtar a saolta éagsúla ar an éon láthair nó san éon aigean a bháin,
Nithe iad seo atá fíor in aigine thuaite luanach na geilte comá nó. Chuidig at swim two birds go mór chun íomhá fé le do himhne a chur I mélan phobal. Legan mar dúirt Seamus Heaney a bhí as hilarious as it was melancholy. In san eistrucháin a dhéan Seamus Heaney féin bhfuil himhne nó scéar mada in 1983 legan thug sé Sweeney a stray feimid clódan scéal agus do himhne atá I bhd níos gira don món teags. Níos gira don muichnachas don melancholy ná don rán. Bhí Seamus Heaney anna hóca le Suibhne. Bhra sé dá féile leis margheall an muint mhórmhíige le Feargal agus na háitina Feargal ina míoch Suibhne na lo ganamcha últacha a bhfuil an teags muo sló. Agus bhra sé dámh leis gan áras mar ile comá agus mar ír don ealaíon tóir crothach. Ach is gá I gcónaí fille an mionsaothar sin é an tobar don ilíní a haganás. Agus is chuige sinna bhí Feargal chun sinna thuairt siar go dtí buile himhne agus go dtí an nódar a chuam. Nar bhrálinn bheith ná enim a chur leis an údar céanna. Rud nach féidir. Ach é an tíim go hilas go hamláin le Feargal go bhfuil údar individuúil leistíir den scéal seo. Duine mar dúirt Feargal a dair is a roinig gach ile líne ina intin féin. Deir Feargal é seo san eiste chumasach sa chúl an taithir. San am géana bhí tradiisiún seanamhánathe fé himhne ann I bhfad riime sin I brós agus I bhíar síocht. Ceantas na nithe spéisiúla ná an clí ar athraigh údar bhfuil himhne an tradiisiún a tháinig chuige. Duinem se héanaach gur dhéann sé ahrú radacach bonúsach scéal himhne. Có fada le mólas féin, sé a fuair údar bhfuil himhne riimiis sa tradiisiún ná charachtar a bhí annachasú le díthráid na manistracha, nó daoine sin a dúgtar godóibh ins na lyricí muchghailge, daoine sinanta néfa a churann fuatha féin gaoil nó I níomhreabh, ach gur leor das na manistracha móra, garga leor das na manistracha móra, gan mórán ar a gcuin síos, iad go dúireachtach ag mála dé agus an dúlra. Persan ag sinúla dearn don go is mó. Ach más duine le dia nó duine sinanta macánta bhí sa Suibhne seo sal ar chuig údar bhfuil himhning le leis, duineach gur athraigh sé é go hilas go mláin. Ach san am géana gur chuinnig sé elementí den bersa bhanig agus den scéal banig. In iad Suibhne a bheith ina dhíthráach dá Joan féin, a anan soccer in éon áitiúháin, I mtháin siimplí féin gaoil, cosú leis na níomh a dhéanála in éireann agus I ddír eile. Cuoine mar chuomhíoning Landálach nó ar Bhanacháin I Líamánacháin, níomh den Ginálsan, nó mar bháin. Ina ionad sin is fearr fuagartha é Suibhne I mbuile himhne. Duine atá ar chmead é a tethe go siaraí ribhghoine daana, ana bheith alta mar chomhlúidirige na mictíre, na bric, na daibh agus na héanathe. Inis is a ríist bíonn dras córáige le daoine atá ar tethe ar nós féin. Cailech a bhfuilen. Mar a chólamar. Agus daoine míon a léiríonn a nenamanacha go bhfuilid ar tethe. Fear cuile, link seachán, alles an. Rud eile, ní honan agus na díthráig néfa, ní I mtháin seascar ná I gúas crín a dheann sé fosca, go dainn ní dheann sé foscar be. Caitheann sé for a bhóra chuideama ó chríomh go críomh ó bheann go beann. Is é sin inúachtar, seachas iníochttar fé scá. Go fiú ar bhar an drain roimh. An crán is lú a raich duine céalmhar chun sián, dámach sé cuioineh ar chumpórt. Ná níl sé iúnacht an sais sa saoil, mar is a tiisle as de bharmh crán a bhíonn sé do gná, sa tlí go mbíonn gach orlachtá ó bhain go baitheis leonta gonta. Cé go mailann sé gnéad an nádúr a ruairmh rud a hagan le persa an díthráig agus leis an géad Suibhne a ddíorthain, is gnách go gurn an drochíon, an sneachta, an fuacht, an bháisteach agus an bheitthe ghortach isteach go mór. Sé dhéan údar bhfuil himhne darlumm ná Suibhne an díomhráach néfa a tharú ina chorpach ina gún bhar thóir. Chur sé I ggóthaíoch starú le, cé gur star bhréagach é seo, I seo, níim sé é le cá a hála dáíire, cá bhuaí rá sa bhliain 637. Chur sé ina le, gur gúnmharig sé má cléirech a bhí mar heilime chéadlach ag naamh últach, Rónán,
le slá. Rud eile, cha sé leis, nó luigh sé leis gur cha suibhne saltar rónáinisteach sa loch, rud a bhí neamh ormach gan dát amachchas amach. Agus dá bhhar sin go léir de réir údar bhfuil himne, chuir rónán an bhlacht seo agus is leis a gcuid seo a thosnig an chéadfís i léig Feargal dún. An bhlaachta chuir sé ná an chóíirde a chuig an slá a chatú leis an macléirech san éir, go mé tú festa an irde chéana os ciún talún, mar éon leis na héanlathe agus na fihidí éirge, agus gur bás de rion slá a dheotú in ar báire. Sin é an míú úmper eisteach uthúil himne, úmper náirchleacht na ddíráig néfa. Téann sé le créomhacha go litrúil, caihann sé a héal I marmh na grán. Ach et go leabhar, cé go bhás an clúmh ar a corp, agus is focail déúsach é clúmh, ní lútear cletí ná ete éan leis irdag súr bháin I mhuile himne. Is gelt chlúmhach é ach ní éan amachchas amach é. Is pacach é dúnmhar a thóir é a chahan éirí dhéanamh agus maithúna sa heilemh. Fáin sé an maithúna son I nera a héil nuair a chastar naomh móling hís a bhainistear siúd teach móling I gcuig go láin. Féin ansan tá fianna, sléite agus seascain na héireann agus na halban siúlta ag suibhne. Baistin móling é fáin sé bás agus téanna anam ar neamh. Tá críochan scéal annachasúil le críochan scéal sin íchlan na léir. Ach scéal fé chláánú curpaig atá I mhuile himne, scéal fé fianósú leanaí nechiúntacha atá in íchlan na léir. Is séthar casta, annachasta é buile himne. Pastíis se hé den nithe é agsúla. Agus na snátha omadúla seanachas as faointí agsúla tá sníime le chéile ag an údar, thugadidir dúthláán olmhór don té a raich I man a chorú I dhéanamhar. Heastig chuige sin, duine a bhí os ciúna bhuile mar a dearm, go hiilis gamáin sa teanga sa litríocht agus I géird na filíochta. Duine a bhí sásta ceartathuairt do gach iligné don séthar éilthach seo. Mar a deir sé féin, ní lán eistriúcháin í an Feargal ach a bhúnlú, a hallú agus a cheappa a chuirich inarúint do hiiscintí agus do locht léite na linne seo. Díríonn sé ar náird go tuiscinnach ar himne mar fearsa ilíoch. Sé sin an duine atá gofa trí chráma olmhór agus atá ar níos ar mire a caint go rábhailech leis héin don goide smó. Gan áir sa láinmh agus sim á coragain I scéal na defach ar fuaid a dain, is féidir é seo a bhrá ar chlí níos géire. Feargal go fíor cháréiseach le caint himne, agus is cuid sunta sé deir sé gur sa chéad fersa tá chuid is mód an gaint a chuirtar I méal himne. Rud nuálach san nám ar scríoch an scéal. Míníonn Feargal go siléir ina eiste a dheacar is a bhí sé téags a scríoch os ciún 8 bliain ó hin a dhéanamh soléite, sohiice, taringteach don láinmh, an frutal agus an filetas a thuairt sláin. Bhí ar heastócht Feargal féin beidir le é léamh le go bhaimist an blas omláin as an scéal seo. Bhí ar Feargal snátha seanachais a bhí ar fíor a ina chéile ríist. Cuid an ará sa bhilíocht a bhaintteach, ach gan éon chuid néair de hebhars an taithir a chailúnt. Túchan a dhéanamh an áitne ar hagartí nach digamíist, marach an túchan son. Har réí eile daileáil leis na feibanna teanga chun téags seanda a bheith sohicinúh. Is geall le mirúilte dar lom, gur éirigh le Feargal na dáanta thuairtúin I deanga tá sohiice, ach fós a bhfuil cinteacht seolaíonta uan I ngach líne agus dúna I nera gach dáin. Daim sé seftena chun cúta bhíanamh as seolaí atá imithe as an báite sa chaint, imithe as an gaint, gan choristeach ar na meadaireachtaí. Is léir gur tháinig an ile ocail sa téags fé dhéon scrúdúige. I gcóráid, bhí ar clí le seanéireann do gur an na meadaireachta náfuil le fáil I bhocalóir I gháinal, ach sna cásanna sin agus ní mór iad chuirann sé réaltín leis I bhuirim.
Ní hé sin le rá go bhhéta mís an téag sa léamh gan dua. Tá sín an severas goilge táige Feargal chun an téags a thuirt lena gceart. I mbeagán áitne cumann sé focail nó cócail nua. Agus is úntaach na focail iad. Luigh sé bhí ceann díomhann sa sluachta le séach gelt chéper. Anna ocail go dó gelt chéper agus tuigiimiid go léir ar nó. Ceann eile ná samh luan. Sé sin gileach an táraigh, agus an ceann eile seachnónachas. Sé sin corthónacht gan an tóin, gan áde bheith ar an tóin. Ní maithe ní an áde bheith ar an tóin i gcónaí nuair atá duine ar seacharán. Ach tá dul na gailge ar na fuirmecha seo go léir. Duanann sé cuairm fé le dus na tíormaí omadúla ar livinne agus ar éanlathe agus ar chrín in sa téags. Ní buil gur chuig irdach sé ceann bháindíomh óna hiiscint. Is mó legan atá gin den bersa a chuig le haltocht agus le ghealtocht ó Nebuchadnezzar an rísin sa seanna thomna a níor. Ach nílach Suibhne gelt a bháin a gcuin. A bhuacha san don údar a chéad a cheap, don scríomhaí dá bhío díganáin a ghraif coipam land an téags, don agarthóir úthúil J.G. O'Keeffe a chéad chuir in agar, agus inis don scoláire agus don scríbhneoir úthúil Feargal ó Béarra is féidirlinn buile héhanna a léamh ríist agus a roinnt le cách. So fógraím an leabhar seolta agus mollamdíomh éichinach a bhfuil fágad an leabhar seo.